Ewa, assalamu alaikum. E décision yahe cour, ngamfikiri kaya ntsi wa ukaya ni hukumu. Ngami wa ukaya ni stehi, au ntsi stehi. Sha tsifanye choix ya wistehi. Au kaya wo ndo mwendo wa kidhwamana. Eka ngapvo contestation, ngapvo ze ndzia za ucontester, za kisharia. Eka ngapvo ndrongoo zatsunidjibia, mathalani, ngami haku ya ukaya nende o shariani pvapvo, nende nafanye madjai yahangu. Kasi sisi sontsi pia heni mndru hatso baki harumwa ye dhwamana yahahe. Ngamfikiri uka ze taabu kazina duka hakuu. Kwa sababu mimi ntsudjua sha heli hangu ya niko uprocéder mi tsandza nido laumu nya fulani hakuu. Mimi mi utsaua nido djimettre en cause mimi, uka e défaillance ngiyo daho. Mi mwanadamu, hama ndo wanadamu wontsi pia, ngamina ze défauts zahangu, ngamina ze qualités zahangu. Sha zinu paramètres zindji zatsanganyiha. Ngamdjua uka ntsi yapvo mwili hau milki, sha ngami yapvo ha dzina la parti tsena. Parti waka wadjitamka baanda ya hukuma iroha hanywani. Waenesa ukaya, waka upara o wanashama ma maire, wendelee neze hazi zahao, hata e hukuma idjo uroha. Esa ila e parti wadunge ze ndzia za réglementaire, za madjai, eka ngapvo madjai. Ngamfikiri ka iyo nde kidhwamana. Pvanu mimi ngamdjodjua utambiha neza dji. Sha iyo, ngamfikiri ka eza hangu mimi, mwili, hau za nya fulani mwili, zo kasi mdjuma eza ho wa Komori, ne ntsi ya Komori. Bese ngapvo waka udjilindia ukaya rambe rihime ngaritsao fidjo. Sha mimi tsi mndru uka nitrende msadjadji. Ha? Na mimi ngamwambo ukaya ha bahati ndjema, rami re équipe hangu re parti Orange, riono ka wo ndo mwendo wa lazimu, mwendo wa kidhwamana, eka ngapvo madjai yafanyishihe. Madjai yafanyishihayo mndru katsitsohundra haki, katsitsohundra haki. Donc, en bref, ndiyo ndo usensibiliser. Hususwani wanu wadjangadja harumwa ze bataille politique, ro hangu, ro watso hangu, ya ukaya pvanu, eka mndru haanzimia yende yarenge dhwamana. Mwenyezi Mungu hadjaanlia maraya no wakazi na Mungu wakusudia mndru yarenge dhwamana, apvo katsu lazimu mndru ya shwabaha djisho mndru yashitre pvontsi. Lazimu mndru yaenese udhwamana wahahe. Apvo tsika profiter harumwa suala iyo, nienese ukaya, ngamdjodjua uinterpréter heli nandzao, hama nde heli heni mwanadamu yadjodjua interpréter heli yandzao. Sha izi nibaki ya uka nistehi, neke hukumlwa ndro, neke hukumlwa nayi, sha yo wadjibu ya uka ristehi. C'est fondamental. Harumwa mi pvapvi ya tsi damu politique, parce que pvanu hata, pvanu shiko uzia matajiri, wadjeni, watsende harumwa ntsi ndeka ze ndrongoo za mahakama kazitsi, hau kazitsi ndjema, hau kapvatsi stabilité, hau ngapvo. Ngamfikiri uka randzi mwezi wa novembre 2019, rasi rakusudiwa ze dhwamana zinu, ro wakazi, mahususu, ani harumwa e daula ya Komori kamili, sha hususu ani harumwa mdji wa Moroni, e maesha hao yalembelea. Hasibabu mbwana za kisiasa na voti. Yapvo nge ndo omba Mungu, ya ukaya hama nde namna zambishia, uka voti lazimu ziredjei, ziredjei, ha amani na maswilaha, heni udjo kusudiwa, mana zini kazidjandzihwa ka mpaka ndami, hau mpaka ndasi, ha? Sha, iyo nadjo handza ni réaffirmer ndo ukaya djo kasitambiha zaidi, nge tsika tsitolwa mwe conseil municipal, raha neka tsambwa ntsi maire. Ha? Mana eka tsitolwa mwe conseil municipal, yapvo ntsina furswa ya uka nishinde nike utrengoni nitsange. Hauka inu mitsango ya fikira na mioni na sharia na maendeleo. Nde itsahao pvanu. Ha, c'est de bonne guerre, bien sûr, kayo légitime. Pvanu inu siasa, harumwa siasa ngapvo wandru wadjina ko, e démarche yahao, la fin justifie les moyens. Ono, quel que soit, ngapvo mba machiavélique, ngapvo wandru wadjina, ikao ze fikira zahao. Donc, c'est de bonne guerre, c'est de bonne guerre. Na zini tsi za leo, zini kazidjandisa leo. Sha e kawaida ya kisiasa nde namna iyo. Ono, yapvo nge ritsishangae, zidjirio zinu, ze enjeux ntsina ushinda mimi personnellement nizambe. Nizambe ka zinu enjeux za kiankiba, za kisiasa, za kimaendeleo, za kiulezi. Sha certainement ze enjeux zo ngizo. Voilà. E message fort ndiyo, ndo ukaya pvanu si ngaripvirao na ndzia. E dunia inu tsi yahatru, wala si tsi nde centre yaho ulimwengu, si wandru ripvirao na ndzia, rike makini. Eka heni mndru hama nde namna nazamba pvo handani, hatso sana, hazingara eze wadjibu zahe, e dhwamana yahe, namna ya lazimu, kapvadjadjo ka taabu harumwa entsi inu. Ha? Wandru warahatseze nia. Warahatseze nia, warentsi shiyengo, ne zinu dia za mndru na mndru, za wandru na wandru. Hautso sacrifier daula ne ntsi ne midji yahatru. Donc, ngami serein, ngami, wala ndja shangaya na ndrongoo, hama ndeli nazamba, mdjudjuwa ketsi tambiha. Sha, mimi ntsi mdjumwe e daula Komori, wala ntsi mdjumwe e commune ya Moroni, wala mi tsi mtsandzi ya uka hari mpaka nda yami nde ndjo ushinda. Ami na yakini ya ukaya e maendeleo ngayadjo kaya, sha ndeka wandru wazingarana mkono kwa mkono, eze tendance pia za kifikira. Ila pvanu d'ailleurs, usaisisse occasion nizambe pvanu, pvanu e mode ya scrutin proportionnel à un seul tour, ila ndo ukaya baishe liste ya candidature ngiyo na siège ndzima, sha ze fikira zahe e liste ila zitsitengulwa, zike utrengweni. Nde mana kanyi ushiya ukaya baishe mndru kadja hundra wandru wendji sha, au moins tête de liste yetso kaya harumwa e conseil. Iyo ngiyo na tafsiri nkuu, ngiyo na tafsiri ya ukaya pvanu jirani we mndru kamtsunguwa, na jirani harumwa wakati ye muhimu rahana nduhuze, ye muhimu rahana nduhuze, hasibabu ya ukaya eza handa zihundrao, reza heri, reza shari, e jirani nde ya lazimu yazitrende. Donc, iyo nde sens yahe e mode ya scrutin inu. Donc, ritsike watsandzi, ritsitakabari, narike makini, rikane zitswao mafuzi dju, e mindru pvontsi, ridjuwe ka sontsi pia si wanadamu, ngasina ze défauts zahatru, ngasina ze qualités zahatru, si upvowe wa mndru, upvowe wa mndru, tsi haswa maha mndru kaono haya. Hama nde namna e dini ya usilamu yaeleza, e maesha yahatru yo mangu, sha si nde riko wandzo yarenda madziro. Wandru wa Moroni, ya uka wake makini, ya uka inu ntsi ilo na sharia, ilo na madhwamana waendesao, wandru wastehi ze sharia. Ngaridjo hwenda pvo raparo harumwa ze voti. Eka mndru ngudjipango kaende harumwa voti yatsishindwa, apvo kari mndru atsijipange yahenda. Baishe mndru ngutoze ze ntsida zahahe pia, raza ankili, raza swiha, raza ili mndru yapange ushindzi. Sha ilazimu dingoni mndru ajipange ka pvanu mndru djuwa ushindwa. Reka ha ndzia za haki, reka ha ndzia za haramu. Voilà. Donc, eka mndru hashindi hazingara iyo amfikiri, kapvana ka taabu, kapvana ka taabu. Na mimi ngamrudji ni réaffirme, ya uka mimi tsi mndru ukaya nikusudie hau nitrende msadjadji. Baishe wanizaya wanikusudia nitrende mathalani ndjadjo kubali fetsu ze ndrongoo zindru adjina. Za uwandzani, hau za parti, hau za djao. Sha ye ndrongoo yanifurahisha ndapvo kaya, ngami en harmonie avec l'équipe, ka udo raka ravotewa, ngami en harmonie avec le parti, ya ukaya Wakomori, yamfikiri ujimlifu hao wendji wahisi ya ukaya e sura yaka udo nikwe parti hatru, e sura tsi ndiyo. Sisi wandru wa ulekeza, si wandru wa mahaba, si wandru wa wandzana, si wandru wa ukusudia kheri. Sha eka e fursa yo kartsina yo, wadjo ukana yo karina wapva dingo ya ukaya riwafulie, bwe ngari washangiria, no rishinde hasontsi pia rihundre e mahutadjio ya kikawaida ya kibinadamu. Hama nde namna nazamba, pvanu mi uhandza nibaki harumwa e daraja hangu. Ngiyo muhimu ya ukaya ze sharia zido twaliwa, ze adaptewa neze situation, neze réalité, na zahe maesha ho Wakomori. Sha hama nde namna wazamba apvo, e parti. Mi ngami mwanashama wa parti, sha mi tsi mkalimani wahe parti. Yapvo ndjadjo djuwa urenga fursa dhahabu hama ndiyo nirongoe ha dzina la parti, sha ngamdjuo ukaya ngapvo wandru kao wanikiwa ye dhwamana iyo ya uparticiper hamwe mikontsi iyo, raha karidja parwa ki parti raeleshewa, radjuo mnofu wahe hadisi ngi radjo djuwa ri apporter e concours yahatru ha usaidia harumwa e sens yo wiyo, e maendeleo yahe ntsi yahatru. Sha pvanu e muhimu ndiyo ndo ustehi sharia. Pvanu heni wakati walo sharia. Sharia sho ukashisha ndeka kashitsustehilwa. Hau kaya ula mkubaliano wa ndrongoo, ndo ustehi sharia. Kangapvo madjai, ilazimu ike yapvire harumwa ze ndzia za lazimu, ilazimu yawaswili wandru ikao ndo walo na ze décision izo, ilazimu ike ze décision ziro hanu wa lazimu, ilazimu izo ndrongoo za wakati, ndrongoo za wandru, ha? Na ndrongoo za procédure, za namna. Suala iyo ntsina ushinda nindje ninanue hakuu, sha ndo uka mimi mdru uko mi attaché hakuu ne respect ya eze sharia. Heni wakati sharia shilio shendesao ntsi, ilazimu shistehilwa. Kaitsina uka woyi mdru dhwamana, hau uraia, haini mdru nabaki harumwa eze wajibu zahahe za kibinadamu ikao ndo yanikiwa zo, reka kiraia, reka kidhwamana. Pvanu kapvatsi ndrongoo nyangu hama umenya. Kapvatsi ndrongoo nyangu hama umenya. Sha ndo urudi nipare owakazi ne maraia, ne madhwamana ho ujimlifu hao, ya ukaya le fitina landzo lindjiye pvanu litsikubali, collectivement wandru wali cautionner. Non, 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 non. Mimi ngamdjo djirongolia ukaya mimi ntsina ukubali ni induire wa en erreur ya ukaya nitrendeye ndrongoo za msadjadja harumwa entsi. Voilà, ngamdjo djuwa uka nihundru izo nadjo tamani, hau izo nadjo omba, hau izo nadjo handza. Sha tsi zamba pvanu mimi ntsi mdjumwa he amani ne ntsi ya Komori ne maendeleo ya ntsi.